Muy buenas, gente de YouTube, ¿cómo están? El día de hoy vengo a traerles un nuevo video. Y esta vez es sobre otro parlante, el Lidimi. Y esta vez con la marca S007. Ahí como podrán ver es el LD S007. 44 watts de potencia, 2400 miliamperios. Bluetooth 5.1 al máximo volumen, 4 horas a 5 de batería, el máximo de volumen, el 50 o 60% de 6 a 7 horas. Bueno, solamente hoy día vine a traerles la prueba de sonido, ya que me gustaría pues que escuchen el parlante como suena. La verdad, a mí me impresionó mucho y suena muy pero muy nítido y hermoso. Sería de que ustedes lo escuchen también, para que puedan comprobarlo. A mí me costó 150 soles, que son 40 dólares americanos. Bueno, gente, sin nada más que decir, comenzamos. Ay. Yeah, ay, yeah, ay, yeah, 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 ay. Ay, ay, ay. My bitch was your mess, ay. Can't keep my dick in my pants, ay. My bitch don't love me no more, ay. She kick me out on life, bro, ay. Niggas don't wanna be friends, ay. I give her this, she I man, ay. She put her 10 on my dick, ay. Look at my wrist about 10, ay. Just got a pound of the booth, ay. Bought that shit straight to the booth, ay. Tell me my love is a force, ay. She said one fuck, bitch, I do, ay. You put a gun on my mans, ay. I put a hole in your parents, ay. I ain't got lean on my soulmates, ay. I got a Uzi, no Uzi. Fuck me, look at me, fuck at me, yeah. Look at me, look at me, look at me, yeah. Wow, chicos, en serio el parlante suena muy pero muy nítido. Y sobre que le supera el JBL Char 5, yo digo que sí, lo supera por poco, pero uff, en serio la diferencia es mucho, en serio, porque este parlante acá tiene 44 watts de potencia. Y la verdad, tiene buen sonido, buena potencia, buenos bajos. Les recomiendo que lo compren y lo comprueben con un Char 5 si lo tienen. Bueno, gente, vamos con todo, al 100%. Ahora prepárate y demuéstrame todo lo que tienes, pura bulla. La lechuza hace shh, hace shh. Todos calladitos como la lechuza que hace shh, que hace shh. Atención vecino, si te molesta la bulla, múdate del barrio. Y el que quiera perder su tiempo que me aconseje, que estoy en romo pero feo.